uwezo, ninaachilia uwezo, ninaachilia nguvu, ile nguvu ya msalaba, ile uwezo, ile mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ile moto ndani yake ukashuke, ule moto yakatambue kile kibali, ninaachilia Baba Bwana, Baba likosete ya moyaka, Baba posete, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Walipanga binti huyu apinde miguu, miguu irudi nyuma, wakapanga miguu sifanye kazi. Kwa mamlaka ulionipa Jehova, ninageuza kwenye madhabahu zao, ya kwamba ninageuza mara 7, ninageuza mara 7, na imekuwa watapinda miguu ya wao na watapala, imewekwa ndani ya nyama pamoja na damu. Haya, hapo hapa, yes, hizo zinatoka kwa jina la Yesu. Haya, pete walizokubika kwenye mikono, hizo pete walizokubika ninaziona pete hizi hapa.